Erick Thohir dituduh sabotage 7 pemain warisan Malaysia. Orang FAM satu orang FIFA satu orang. Jadi berjumpa di meja tu, dokumen-dokumen buka semua. Buka semua dokumen-dokumen tu, perlihatkan satu persatu player-player tersebut. Player-player yang mempunyai darah Malaysia. Aku kan mau menjatuhkan Malaysia guys ya. Aku orang Malaysia dan aku sayang negara aku. Cuma kalau tentang kita berbicara tentang fakta, jadi kita terpaksa mengeluarkan fakta untuk dorang dengar, orang-orang yang berwajib lah dengar. Lepas tu dorang akan teliti lagi balik tentang apa yang tengah berlaku sekarang. Hey, what's up guys, welcome back to my channel again yang komen rek. Boom. Beberapa hari terakhir jagat sepak bola ASEAN dihebohkan oleh keputusan berat FIFA yang menjatuhkan sanksi kepada Federasi Sepak Bola Malaysia iaitu FAM dan 7 pemain naturalisasinya. Ada tuduhan menarik sekaligus kontroversial bahawa Erick Thohir yang menjabat sebagai Menteri Pemuda dan Olahraga sekaligus Ketua PSSI ataupun PSSI Indonesia menjadi dalang di balik sanksi ini seolah Indonesia ikut campur dalam urusan sepak bola Malaysia. Tapi benarkah tuduhan itu? Jadi di dalam video kali ini kita akan meneliti fakta apa yang mendukung atau menyangkal klaim tersebut, siapa yang berperan dalam proses sanksi FIFA dan seberapa masuk akal tuduhan terhadap Erick Thohir. Jadi tanpa perlu kita mengasa, mari kita masuk ke video tersebut. Stay tune. Ni my statement for Malaysia. Okay, ni player Malaysia ni. As someone who has proudly worn the Malaysia jersey and dedicate myself to this nation, I cannot stay silent in this moment. Maksudnya di sini sebagai seorang yang memakai ataupun pernah memakai jersey Malaysia, dia tidak akan diam tentang perkara ini. What is happening right now it's with FIFA's sudden decision against our national team is not just unfair. It's disrespectful to Malaysia, to our players, to our fans and to the years of work that have been done with full transparency and according to every rules. Malaysia did everything right. Every document, every procedure, every step was followed with the cooperation of our government, the FAM and FIFA themselves. This player will already approve. Now suddenly decision have been changed. Okay, this is not about. Okay, so sekarang kalau aku baca ni dari ayat pertama yang ni sampai panjangnya aku baca ya, tapi di sini dia bilang dia tidak terima lah juga tentang apa yang FIFA tengah lakukan sekarang ni. Tapi kita tunggu insyaallah apa keputusan daripada FIFA dan apa yang dokumen-dokumen yang FIFA perlukan nanti tu FAM akan hantarlah. Dan mudah-mudahan dapat selesai lah. Menteri Pemuda dan Olahraga Indonesia Erick Thohir menafikan tuduhan kononnya ada campur tangan negara itu dalam tindakan yang dikenakan FIFA terhadap Persatuan Bola Sepak Malaysia dan 7 pemain naturalisasi skuad kebangsaan. Erick yang juga pengerusi Persatuan Sepak Bola seluruh Indonesia berkata Indonesia tidak pernah campur tangan urusan negara lain dan hanya fokus memajukan sukan sendiri termasuk bola sepak, badminton dan pencaksilat. Kontroversi itu bermula selepas aksi kelayakan Piala Asia 2027 antara Harimau Malaya dan Vietnam pada 10 Jun menyaksikan 7 pemain naturalisasi digantung. FIFA berkata pihaknya menerima aduan mengenai kelayakan mereka selepas kemenangan itu dan juga kemenangan pertama Malaysia ke atas Vietnam dalam tempoh 11 tahun. Jawatankuasa Tata Tertib FIFA mendapati FAM bersalah melanggar artikel 22 Kod Tata Tertib yang berkaitan pemalsuan dan penipuan dokumen. Setiausaha Agung FAM Nur Azman Rahman berkata isu itu berpunca daripada kesilapan teknikal oleh pegawai, manakala pemangku Presiden Yusof Mahathir pula menegaskan badan induk itu mengikut prosedur yang betul dan akan... Habis serius kan? Aku dah tahu siapa yang menuduh Erick Thohir ni masuk campur dengan bola sepak Malaysia, FAM ni apa. Lepas tu dengan kesalahan teknikal ni, bagi aku semua benda ni kan tak masuk akal. Ini bagi aku sendiri lah kan, bagi aku semua benda ni tak masuk akal. Satu, Erick Thohir kenapa dia mau masuk campur kan dengan sepak bola Malaysia? Siapa yang buat tuduhan tu aku rasa memang tidak berasas lah. Sebab kalau kita fikirkan betul-betul, Erick Thohir sekarang ni bagus, dia lebih fokus dengan pusingan keempat ya sekarang Indonesia masuk untuk Piala Dunia. Betul gak guys? Kalau aku salah tolong betulkan ya. Erick Thohir dia fokus dengan itu daripada dia mau sibuk tentang pemain naturalisasi Malaysia ni. Sorry guys ya, aku di sini aku bercakap
betul ya, aku cakap tentang fakta guys ya. Oke, buat apa dia mau sibuk-sibuk hal negara lain kan, betul gak? Kan? Dan kedua, kesilapan teknikal. Ini kesilapan teknikal kalau satu boleh diterima. Ini sampai 7 orang guys. 7 orang kesilapan teknikal. Aku kan mau memburukkan Malaysia. Malaysia negaraku. Cuma perlu, kalaupun ada kesilapan teknikal kan perlu disemak balik bah. Sebelum isi borang tuh kan kamu boleh semak balik lah tuh perkara tuh. Jangan sampai jadi case besar begini sampai kita dicerita-ceritakan orang. Aku jadi malu guys. Aku warga Malaysia, aku malu. Kenapa? Ini jadi bahan bualan daripada Vietnam. Bukan setakat Vietnam, aku nampak ada berita-berita di Argentina, Spanyol. Weh, aku bilang gila sampai berita ni jadi bualan orang guys. Malaysia is on the way to be banned and sanctioned by FIFA. 7 players of foreign origin do not meet FIFA rules. Malaysia is expected to pay a big fine. Result score of the match maybe ini dia punya dendanya. There is possible appeal but it is not expected that FIFA decision will not be changed. Ini akun Instagram resmi Federasi Sepak Bola Vietnam mengabarkan bahawa Malaysia sedang berada di jalur menuju sanksi FIFA. Dalam unggahan tersebut disebutkan bahawa 7 pemain asing Malaysia dinilai tidak memenuhi aturan FIFA sehingga Federasi Sepak Bola Malaysia FAM diperkirakan akan menghadapi denda besar. So ini ada denda-dendanya guys ya. Jadi kalau betul apa yang FIFA ni keluarkan, APL tu tak ada, dokumen-dokumen yang penting tu tidak ada, memang kena guys ya, memang kena guys. Sorry to say lah guys. Nah, pembicaraan Bapak Presiden dengan Presiden Gianni jelas Bapak Presiden bicara mengenai sepak bola Indonesia, tidak bicara mengenai negara lain. Ya, salah satu pembicaraannya bagaimana FIFA Academy bisa ada di Indonesia karena ini sebagai sistem pembangunan untuk usia dini dan kita tidak ikut campur dengan politik ya atau kebijakan masing-masing negara, tapi mohon maaf kalau kami di Indonesia ingin olahraganya maju, ingin sepak bolanya bagus, ingin bulu tangkisnya bagus, pencaksilatnya mendunia, olahraga-olahraga kita ingin maju, ya kita harus lakukan itu. Tapi kita tidak intervensi, tidak ikut campur isu-isu negara lain. Jelajahi cara baru mendapatkan info. Betul guys ya. Tapi itulah, aku dah tahu lah siapa yang tuduh Erick Thohir ni. Kesian dia guys ya. Kesian dia. Bagus-bagus dia fokus untuk, bukan aku mau backup Indonesia, negara aku Malaysia. Tapi kalau kita berbicara tentang fakta, ya, kita boleh tahu Erick Thohir ni buat apa dia mau sibuk-sibuk hal-hal naturalisasi Malaysia ni, kan? Buat apa dia mau sibuk-sibuk? Sedangkan kalau difikirkan bagus dia fikir tentang round 4 tu. Round 4 ke guys? Round 4 bahkan round 4. Round 4 masuk Piala Dunia tu itu lagi penting daripada mau pergi sibuk-sibuk hal orang kan. Ini secara kalau kita fikir secara logika lah kan guys ya. Mesti ada ramai orang kecam aku juga tadi nanti. Tapi itu dah apalah kan. Semua orang masing-masing ada pendapatnya sendiri. Tapi kalau dari sudut pandangan aku memang Erick Thohir ataupun Indonesia memang tidak masuk campur guys ya. Aku warga Malaysia sendiri aku cakap begitu, berani aku cakap begitu sebab buat apa dorang mau masuk campur sedangkan Indonesia sekarang menuju FIFA guys ya, FIFA pula menuju Piala Dunia guys ya. Informasi. Tadi pagi saya dapat surat dari FIFA yang menyatakan orang inilah yang sabotaj pemain warisan Malaysia. 7 pemain warisan Malaysia dikenakan tindakan oleh FIFA. Tolong siasat orang yang busuk hati ini. Gila, siapa yang buat video ini? Bapak bangsat sial. Tak boleh tuduh. Erick Thohir dituduh. Gilanya. Siapa buat video begini? bahwa secara statuta, jadi tadi pagi saya mendapat surat dari FIFA secara statuta dengan track record saya yang sudah ada selama ini di sepak bola itu tidak bentur kepentingan. Tapi jujur aku kesian lah dengan Erick Thohir ni. Erick Thohir diam-diam dia kena juga bagian guys ya. Erick Thohir dituduh sabotaj 7 pemain warisan Malaysia kerana dianggap macam dia konon yang hantar report tu kepada FIFA. Ini tuduhan apa Sel? Jadi bikin malu clean and clear. Nah, tapi tentu jangan menuduh-nuduh guys ya. Untuk viewersku dari Malaysia juga, jangan menuduh-nuduh guys. Bikin malu negara kita nanti. Menpora
ya anak emasnya sepak bola. Enggak, anak emasnya saya itu nanti olahraga unggulan yang 14 cabur atau 13 cabur itu. Apa cabur, Dan guys? nanti olahraga yang 14 lain cabur. kita tata ulang. Nah, saya mengucapkan terima kasih kepada FIFA atas kepercayaannya, dan Bapak Presiden juga ketika pelantikan juga bicara kepada saya secara langsung bahwa saya percaya Bapak Erik bisa menjalankan semua dengan baik. Nah, jadi itu, tapi kan saya tidak mau bicara sebelum ada black and white. Tapi kesian lah Erick Thohir nak tuduh. Aduh. Yang feeling gue mereka lakukan. Nah, pemalsuan seperti apa yang dilakukan? Seperti kasus Coach kita Justin. dinaturalisasi. Indonesia selalu mengikuti aturan, maka dari itu pihak pemerintah terlibat. Komisi 3 kalau nggak salah, Komisi 3 melihat apakah ini sesuai dengan aturan, dan Kementerian Hukum itu yang mengetuk palu bahwa mereka akan menjadi dinaturalisasi. Oke. Jadi ini sudah fair. Ternyata di FAM enggak. Mungkin mereka punya darah darah Malaysia, tapi melewatin dari generasi ketiga. Jadi kalau pemain kayak pemain kita lah yang dinaturalisasi itu neneknya atau kakeknya masih lahir di Indonesia atau pernah tinggal di sini, dapat izin tinggal di sini, seperti kakeknya Martin Pais. Bukan kakeknya, neneknya Martin Pais. Itu orang Belanda asli, dan dia memang tinggal di sini dan dianggap sejajar sama orang pribumi. Maka dari itu Pas bisa memperkuat. Sebab lama kan tinggal sana kan, Indonesia. guys. Nah, yang feeling gue yang disebut ini ya mereka melampaui 3 generasi itu. Dan yang gue bingung kok FAM berani-beraninya mengedit data sehingga sama FIFA pasti nggak bisa diterima. Yang Ya itu dia simple sya. Oke, ada dokumen penting yang FIFA mau bawa jumpa FIFA. Lah puas hati lagi. Begini, kita ambil two state solution. Wah, atau two state solution guys ya. Oke, orang FAM satu orang FIFA satu orang. Jadi berjumpa di meja tu, dokumen-dokumen buka semua. Bam! Buka semua dokumen-dokumen tu, perlihatkan satu persatu player-player tersebut, player-player yang mempunyai darah Malaysia tu, player-player warisan Malaysia. Okey, FA menjelaskan kepada orang FIFA. Okey, dia ni berasal daripada ini, neneknya ni orang ini, atuknya ni orang ini. Lepas tu orang berkahwin, anak-anaknya tu berkahwin tu keluarlah si anu tu. Gitu. Kan easy lah kalau ada dokumen lah. Kalau ada dokumen penting tu lah. Itu bagi aku mungkin easy lah kan. Untuk berjumpa begitu, untuk terang. Macam mana ya FIFA sekarang ni dia minta penerangan sebenarnya. Itulah kenapa. Macam YouTube je. Kalau YouTube ke TikTok ke apa-apa kena ban, confirm dorang minta penerangan. Kenapa? Boleh dorang ban dulu. Tapi kau boleh appeal, kau boleh buat rayuan. Jadi di situ kau terangkan lah apa masalahnya, itu ini. Jadi nanti apabila dorang kau sudah buat hantar tu rayuan, dorang akan nampak, oh okey dia begini. Okey. Lepas kan, yang penting ada bukti. Ada bukti. Lepas tu dokumen-dokumen yang penting. Yang penting ada darah Malaysia lah. Kalau itu yang paling simple lah. Yang penting ada darah Malaysia. Okey, lepas tu confirm lepas. Ya, confirm lepas. Sabarlah bang, aku pun begitu hari tu, kecewa sial. Aku sampai sekarang masih ada rasa tak percaya. Aduh, sabarlah. Masih ada Sabarlah. rasa sedih. Penting Real Madrid menang Malam. semalam. Salah lagi. Kes Malaysia kena ban ni, kena denda dengan FIFA ni, bukan kes yang kecil tau. Betul. Kita ni sekarang ni, kau faham tak? Boleh dikatakan akan dihukum kerana pemalsuan dokumen. Berat tu guys, memang berat tu dokumen tu, pemalsuan dokumen tu. Walaupun aku cuba untuk menidakkan, tapi kita kena faham yang sekarang ni Malaysia di side yang salah. Sebab bukannya benda dalam siasatan tau, tapi dah boleh kata yang
Jatuh hukum Malaysia sudah. dah dihukum, macam bukanlah dihukum, Malaysia dah kata macam FIFA bagi statement yang Malaysia ni salah. Sekarang buktikan yang korang tak salah. Anda Tapi kira okey lah guys ya. 10 hari lagi dibagi. Tapi ni hari, kalau ni hari masuk 4 hari ke 5 hari. 10 hari dibagi apa? Dibagi peluang untuk jelaskan apa yang berlaku. It's simple lah. Kalau ada benda-benda yang bukti-bukti itu kan. Aku kan mau menjatuhkan Malaysia guys ya. Aku orang Malaysia dan aku sayang negara aku. Cuma kalau tentang kita berbicara tentang fakta, jadi kita terpaksa mengeluarkan fakta untuk dorang dengar, orang-orang yang berwajib lah dengar. Lepas tu dorang akan teliti lagi balik tentang apa yang tengah berlaku sekarang. Itu simple man. kata benda ni betul lah, aku sendiri mengutuk keras perbuatan FIM yang memasukkan 27 pemain. Betul bang. Yes, kita memang nak menang. Bang, tapi, aku pun memang nak menang. Yes, kita memang nak menang. Alamak bang, kasih bersih dulu hidung. Yes, kita memang nak menang. Aku pun memang nak menang. So, aku nak yang terbaik untuk pasukan dengan aku, tapi bukan dengan cara ni. Kotor lah. Lebih baik kita kalah dengan cara yang adil daripada menang dengan cara yang macam ni. Tapi aku masih percaya yang please buktikan yang benda ni tak betul. Buktikan yang Malaysia di jalan yang benar. Bagi balik kepercayaan aku. Aku rasa rata-rata penyokong bola sepak Malaysia dia menyokong Harimau Malaya, walaupun sebelumnya ada isu yang kecewa bah masalahnya. Kecewa bro. Support apa tu. Tapi bila mereka buktikan yang kita mampu, tapi tiba-tiba muncul pula kes macam ni. Sakit lah. So, Sabar lah bang, sama je kita. buat rayuan. Sakit kepala juga. Kalau yang terbaik untuk pasukan negara kita, kalau tak, ni mungkin kita akan kembali ke fasa gelap. Oh, kalau kena band Fasa lama gelap siapa? yang mana kita akan, pada aku, it's not a good thing dalam bola sepak kita. Bukan contoh yang baik untuk anak-anak muda. Jadi aku, selagi ada masa, selagi ada waktu, selagi ada peluang, aku tetap percaya dengan pasukan negara kita. Tapi kalau sampai masa yang kita ni memang disabitkan kesalahan, Terima ya lah, apa boleh buat. tak boleh nak bagi apa-apa satu kata. Sudah kita salah. InsyaAllah kita doakan Nampaklah. yang terbaik untuk pasukan negara kita. Tapi betul lah, sudah salah kan. Jadi aku harap, sebenarnya pada hari pertama yang aku tahu Malaysia kena sanksi FIFA ni, aku terus macam drop guys ya. Aku peminat sepak bola, aku peminat sepak bola Malaysia. Aku peminat sepak bola Indonesia juga. Peminat sepak bola lah bah. Ni Real Madrid menang semalam 5-0. Sorry guys ya. Okay. Okay, tapi serius. Ini cerita serius ya. Pertama hari Malaysia kena sanksi FIFA, aku terus drop guys. Aku macam, serius aku bilang kan. Sebab sekarang ni kita nampak, bukan kita lah, aku nampak sendiri Malaysia punya game. Aku bilang power ya. Aku bilang sampai Vietnam pun boleh dibantai-bantai begitu kan. Jadi bagi aku memang power lah. Lepas tu dapat berita macam ni, aku terus macam, what the fuck man. Aku bilang apa yang sudah jadi ni kan. Tapi dah apa, kita terima fakta. Kalau kita salah, ya kita salah. Kalau kita betul, dah apalah, teruskan, maju lagi ke hadapan. Betul gak kan? Kalau kita salah, ya okay, it's okay, never mind. Takkanlah FIFA tu cikai sangat. Siapa saudara. pula ni? Tak mampu pula dia cek betul-betul, semak sungguh-sungguh sebelum beri kebenaran kepada 7 pemain ini mewakili Malaysia. Ini saudara, satu berita yang bukan hanya menggemparkan dunia bola sepak tanah air, malah agak menyedihkan kita semua. Ialah pasukan negara kita baru je nak menerpa nama di peringkat dunia, Betul? tapi dah jadi macam ni pula. Tapi saudara, kita ni janganlah berasa terlalu cemas dan gundah gulana, seolah-olah tak ada harapan. Abang ni punya bahasa kan, dan dia punya style bercakap macam abang yang satu tu yang TikTok, siapa Tokip, si abang Tokip lagi tu dah. kan, lebih Macam kurang. besok dah nak kiamat. Masih ada harapan lagi saudara. Selagi ada bulan dan bintang, selagi ada mentari yang mengingat, pihak FAM pun dah Bulan dan tukarkan bintang. rayuan kepada FIFA. Pada hemat saya, hukuman yang diberikan oleh pihak FIFA terhadap Malaysia dan 7 pemain ini adalah terlalu keras saudara.
Ianya melibatkan komplikasi yang lebih besar kerana kelab-kelab kepada 7 pemain ini sudah tentulah terjejas. Dan perlu diingat, kemasukan 7 pemain naturalisasi atau warisan ini adalah dengan kebenaran FIFA sendiri. Kalau FIFA tak benarkan mereka bermain untuk pasukan Malaysia, macam mana mereka nak mewakili Malaysia lawan Vietnam dan lawan beberapa negara lain? Di sinilah pentingnya rayuan pihak FAM terhadap FIFA. Kat mana masalahnya? Di mana pemalsuannya? Kat mana salah silapnya? Dan boleh persoalkan juga kenapa FIFA sebelum ini memberikan kebenaran kepada 7 pemain ini mewakili Malaysia. Takkanlah FIFA ni cikai sangat tak boleh nak cek betul-betul sebelum berikan pelepasan. Apa pun segalanya masih belum berakhir. Kita doakan supaya keputusan rayuan nanti akan memihak kepada FAM dan Malaysia. Kita sebagai rakyat Malaysia ni kenalah bersatu hati. Janganlah sibuk duk menuding sana, salah orang tu, salah orang ni, kenapa betul. tak buat tu, kenapa bagi yang ini. Kena bersatu hati. Ini masalah kita bersama demi negara yang tercinta. Apa salah kita bagi sokongan yang tak berbelah bahagi? Takkanlah FIFA Betul. Memang aku bagi sokongan bang. Cuma kalau tentang fakta bang, kena berbeza-beza pendapat. Bayangkan pemain ini dari Spanyol datang ke Malaysia mengambil masa selama 14 hingga 15 jam. Dia sanggup hafal lagu negaraku di YouTube dan sekarang dia didenda FIFA tidak boleh bermain bola selama 12 bulan. 1 tahun guys ya. Gabriel Palmeiro. Gila. Ini kan bukan kes kecil guys, kes besar. FAM didenda 1.8 juta ringgit Malaysia. Dorang ni pun kena denda dan dorang ni digantung 12 bulan 1 tahun tanpa main. Ini ada efeknya guys ya. Ada efeknya. Satu daripada cara permainan dorang. Nanti confirm akan efek lah. Siapa-siapa pemain pun kalau sudah dapat momentumnya and then tiba-tiba dia tidak dimainkan, momentum tu akan lari. Kedua pula, kesian gaji dorang macam mana dorang mau makan apa semua. Aku harap FM dapat selesaikan lah dengan segera tentang perkara ini guys ya. Sebab ini mencelarkan maruah negara guys. Daripada sibuk nuduh, mending kasih bukti. Gue setuju dengan abang-abangan pandit dari Malaysia ini. Paling bener udah tunjukin aja dokumen yang diminta FIFA mana. Itulah yang aku bilang, daripada tuduh-tuduh menuduhkan, tunjukkan juga dokumen tu. Mesti jelas ya dengan FIFA. Macam aku sebut tadi di awal video, di dalam pertengahan video tu, tunjukkan video tu, jelaskan dengan FIFA apa yang tengah terjadi. Contoh kalau ada kesalahan teknikal, jelaskan. Oh, ini ada kesalahan teknikal sikit, jadi di sini kita kasih faham lagi kembali macam mana corak-coraknya sebenarnya, apa yang sebenarnya terjadi di situ. Okey, kita tak tahu apa yang dalam isi dokumen tu kan. Nah, cuma kalau mau kasih simple dia kan, gitu sih guys. Ini contoh-contoh profil usulan pemain naturalisasi sepak bola. Mes Victor Joseph Hilgers. Okey, dia lahir di Belanda 13 Mei 2000. Uih, tua lagi aku. Tapi macam tua lagi muka. 2001 dia lahir guys ya. Okey. Dia Belanda. Okey, ini keturunan Indonesia. Jadi ini ada kakeknya, ada ibunya. Ini ditunjukkan dengan jelas profil usulan pemain naturalisasi sepak bola. Eliano Johannes Reinders. Ini begini Mas dibuat. Dan aku rasa mungkin FM boleh minta tolong juga dengan Erick Thohir lah. Tanya dia tentang perkara ini kan. Minta tolong macam mana, minta belajar lah cara membuat ini kah, kalau ada kesilapan teknikal kah, apakah. Kita ni negara bersaudara. Jadi bagi aku itu benda yang tidak mustahil kalau Erick Thohir akan membantu juga Malaysia nanti. Simple saja guys. Alright guys, jadi sampai situ saja reaction aku. Jadi dari sudut pandangan aku sendiri adalah sebenarnya simple saja benda ni. Mungkin aku cakap simple saja tapi mungkin dorang rasa susah kali ya. Aku tak tahu lah macam mana. Tapi kalau dari sudut pandangan aku sendiri, perkara ni sebenarnya macam kau YouTube lah. Kau buat YouTube, lepas tu kau kena ban. Kau tidak boleh upload video dalam 1 minggu. Okey, standardnya begitulah kalau YouTube kan. Kena ban, tak boleh buat video dalam 1 minggu. Tapi kau kena buat rayuan.
apa penyebab kau kena ban, kenapa kau kena ban. Dia akan kasih tahu lah tentang perkara-perkara itu secara detail. Nanti kau akan bagi rayuan mula, kau akan bagi bukti yang inilah sebab aku kena ban, inilah sebab begitu begini. Nanti YouTube akan tengok, lepas tu dia akan rilis balik tu channel. Lebih kurang begitu juga dengan FIFA. Mana-mana tempat pun kalau kau sudah kena ban, kau kena tunjukkan kau punya bahan bukti. Satu, kau kena tunjukkan dokumen yang diperlukan oleh FIFA. Dokumen yang diperlukan oleh FIFA, dokumen-dokumen pemain naturalisasi ni yang berketurunan ada warisan Malaysia. Contoh lah, atuknya kah, neneknya kah dari mana. Lepas tu darah campur, biasalah mesti ada kaitan-kaitan. Contoh lah, mamaknya kahwin sama orang Malaysia. Yalah, mamaknya kahwin sama orang Malaysia, jadi ada dia, jadi ada bukti di situ. Oh, ini memang orang Malaysia, waris Malaysia ni. Tunjukkan begitu, Syak, settle. Oke, aku harapkan FAM dapat selesaikan masalah ini dengan lebih awal, dan aku harap Malaysia menang case ni lah. Sebab ini kalau menang, best tadi nampak. Sebab aku menunggu-nunggu saat-saatnya Malaysia lawan Indonesia lagi, guys ya. Itu memang one of the best match lah kalau terjadi Malaysia lawan Indonesia ni. Sebab ya kita tahu rivalitas antara Malaysia dan Indonesia ni memang sungguh panas. Tapi kalau begini, memang aku pun sebenarnya kecewa dengan cara pengaturan orang, guys. Jujur, guys ya, jujur. Tapi apapun, guys, mudah-mudahan FAM dapat selesaikan masalah ini dengan lebih cepat dan jujur. Oke, sampai situ reaction aku, dan see you in the next video and comment react.